She's just doing it to humor us. A ver que camine para su hermano. Tío. Tío. Ahora tú deténla y tú hazle achú. Lara. Miss me. ¡Achú! Quiere. No, mi amor. El chiste es de que ella se detenga, León, tú no la jales. Un pedo, te echaste un pun. Ya, mi amor, ya acabaste con tu botón de achú. ¿A dónde vas? A pisar un dedo. ¿A dónde vas? Fue ella. Ok, Creo que ya se quiere sentar. ok, sentémonos. Siéntese. Creo que quiere que la cargues, mi amor. Ahora que lo pienso, no hemos grabado una guerra contra nuestro cabello. Ok, ya voy a dejar de filmar, mamá, ¿ok? ¿Está bien? Adiós. Ah, no te he filmado aplaudiendo, mi vida. ¿No nos quieres aplaudir? Bravo. Así, bravo, bravo, bravo. No.